The title is the Convention for the Protection of the World Cultural and Natural Heritage, which is also called the World Heritage Convention. And you see the logo is the logo of, that's the logo of the convention. In 1972, when this convention was drafted in UNESCO, actually it put together two groups of people. The people who wanted to protect the cultural heritage, like monuments or museum items, and another group of people, completely different, which were those who wanted to protect the nature, what is called natural heritage. It's a little bit like if the Ministry of Culture and the Ministry of Environment decided to write a law together. So they decided to draft a text legally binding, a convention which could be compulsory for the states on protection of ancient monuments and objects and on protection of the nature. And the idea in the mind of the people who drafted it was to keep the balance between the people and the nature, as well as to see how people can interact with the nature, how people can actually contribute to protect the nature. That convention has been ratified by 195 countries, which actually is all the countries in the world. Cambodia joined in 1991. So in 1972 there was a conference at UNESCO in Paris, and representatives of government sat together. They look at the text and then they raise their hand to approve it. But when the people who raised their hand returned to the capital city, then they had to confirm the commitment of their country. It is called ratification or accession, as you can see on that slide. And usually it's done through the National Assembly. So in the case of Cambodia, Cambodia was in the room in 1972. It raised its hand, but they only ratified in 1991, because 1972, you know, that is the beginning of the long period with the Pol Pot regime and then the Vietnam presence. So Cambodia only ratified, confirmed in 91. But
So how does that convention work? Actually, each state which is bound by the convention is invited to propose cultural sites or natural sites for inscription in the World Heritage List, but through an official nomination process. អញ្ចឹងសម្រាប់រដ្ឋណាដែលមានតំណែងហើយចូលរួមនោះគឺត្រូវដាក់ inscription មានន័យថាចុះបញ្ជីនៅក្នុងបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោកទៅតាមលក្ខខណ្ឌជាលក្ខណៈផ្លូវការនិងមានតាមដំណាក់កាល So they had to submit a management plan. This proposal was actually supported and reviewed by UNESCO staff and then evaluated by advisory bodies, 2 advisory bodies, ICOMOS for cultural sites and IUCN for natural sites. ចឹងហើយ state party នោះត្រូវ submit proposal មានន័យថាត្រូវដាក់សំណើទៅអង្គការ UNESCO ដោយបញ្ជាក់មានផែនការគ្រប់គ្រងច្បាស់លាស់ហើយគម្រោងនោះនឹងត្រូវបាន review ត្រូវបានត្រួតពិនិត្យដោយអង្គការ UNESCO ផងនិងដោយ ICOMOS និង IUCN. So ICOMOS, it means International Council on Monuments and Sites, and IUCN, International Union for Conservation of Natures. These are 2 NGOs. អញ្ចឹង ICOMOS ហើយនិង IUCN នេះគឺផ្ដោតទៅលើការងារ2 ICOMOS គឺផ្ដោតទៅលើការងារវប្បធម៌ចំណែក IUCN ផ្ដោតទៅលើការងារធម្មជាតិ So there are World Heritage sites all over the world, and these sites proposed by each country are approved to be put on the World Heritage List by the famous World Heritage Committee, which is composed of 21 states parties to the convention and elected every 2 years by a general assembly of these countries. ជារៀងរាល់ឆ្នាំមានប្រទេសជាច្រើនបានដាក់ពាក្យសុំចុះបញ្ជីជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកហើយត្រូវបានត្រួតពិនិត្យដោយគណៈកម្មការដែលមាន21ប្រទេសចូលរួមវាយតម្លៃ Here on the slides you have the list of the countries which are now members of the World Heritage Committee, but it changed every 2 years. Cambodia was a member, and even Cambodia was chairing the committee for several years. It was the time of His Excellency Sok An. អញ្ចឹងប្រទេស21នោះបានដូរវេនគ្នាធ្វើជាគណៈកម្មការជារៀងរាល់2ឆ្នាំម្ដងហើយកម្ពុជាក៏ធ្លាប់បានធ្វើជាប្រធានដឹកនាំក្នុងសម័យឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីសុកអានផងដែរ So the World Heritage Committee meets once a year. The next meeting will be at the end of this month in New Delhi, India. ហើយគណៈកម្មការនេះគឺជួបគ្នាមួយឆ្នាំម្ដងហើយការជួបប្រជុំនៅក្រៅនេះនឹងធ្វើឡើងនៅចុងខែនេះ And the World Heritage Committee can actually accept a site, but it can also reject. It can decide to defer it for a next time. So it has several options. ហើយគណៈកម្មការនោះមានសិទ្ធិសម្រេចនឹងទទួលឬក៏បដិសេធឬក៏រងចាំនៅពេលបន្ទាប់ទៀត Now you may see sometimes on social networks like on TikTok or Facebook or whatever, the 10 wonders of the world or the 100 places to visit before you die or things like that. That of course has nothing to do with the World Heritage listing. These are just commercial initiatives. Also, World Heritage List is a very formal and official and institutional list. ហើយពេលខ្លះអ្នកបានឃើញនៅក្នុង TikTok និងបណ្ដា social media មួយចំនួនដែលបង្ហាញថាជាបេតិកភណ្ឌលំដាប់ទី10ទីអីហ្នឹងពេលខ្លះមិនមែនជាការជាឯកសារផ្លូវការបញ្ជាក់ពីអង្គការ UNESCO ទេជាគ្រាន់តែជាការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មប៉ុណ្ណោះ So you have currently 1,199 World Heritage Sites in 168 countries,
ហើយក្នុងថ្មីនេះគឺយើងមានបេតិកភណ្ឌចំនួន1199 World Heritage Site នៅក្នុងប្រទេសចំនួន168 So you will see on the list the number of cultural sites, natural sites. Some are mixed. They have a component of culture and a component of nature. ហើយអ្នកបានឃើញហើយគឺមានបេតិកភណ្ឌវប្បធម៌នោះចំនួន933បេតិកភណ្ឌធម្មជាតិចំនួន227និងបេតិកភណ្ឌចម្រុះនោះគឺមាន39 Now, among these sites, 56 are considered as in danger. ហើយក្នុងចំណោមរមណីយដ្ឋានបេតិកភណ្ឌពិភពលោកទាំងអស់នេះគឺមាន 56 មាន56ដែលកំពុងតែរងគ្រោះថ្នាក់ And 3 have even been what we call delisted, mean kicked off the list. ហើយ3ត្រូវបានគេដកចេញពីបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោក So you have these two sites are cultural sites, very famous. ហើយយើងមានបេតិកភណ្ឌពីរនេះដែលកំពុងតែល្បីល្បាញ Now, what is the definition of cultural sites according to the World Heritage Convention? Well, basically the convention recognized 3 categories of cultural sites. យោងទៅតាមអនុសញ្ញារបស់អង្គការពិភពលោកថាតើពាក្យ cultural នោះមានន័យដូចម្តេចគឺសំដៅទៅលើលក្ខខណ្ឌ3យ៉ាង You have monuments, you have groups of buildings. Clearly, Angkor is a group of buildings. This cathedral in Paris is one monument. Angkor is a group of buildings. And then you have sites. And sites includes a little bit of everything. អញ្ចឹងគឺមានបេតិកភណ្ឌដែលមានតែ monument មួយឬក៏ជា group of building មានន័យថា monument ជាច្រើនរួមគ្នាឬក៏ជារមណីយដ្ឋានទាំងមូល All have in common to be of outstanding universal value from the point of view of history, art or science. នៅក្នុងនោះបេតិកភណ្ឌដែលដាក់ស្នានោះត្រូវតែមានលក្ខណៈ outstanding លក្ខណៈពិសេសដាច់ដោយឡែកគឺទៅលើផ្នែកសិល្បៈ art or science. For monuments and group of buildings. For sites, they also have to be so-called outstanding universal value from the historical, aesthetic, so the beauty, ethnological or anthropological point of view. That is related more to the way people live. ផ្នែករមណីយដ្ឋានវិញគឺត្រូវតែមានលក្ខណៈពិសេសទៅលើផ្នែកប្រវត្តិសាស្ត្រសម្រស់ហើយនិងសោភ័ណភាពអំបូរពូជសាសន៍នរវិទ្យាផ្នែកនរវិទ្យា So Angkor was included in 1992. Ayutthaya, I was speaking about Ayutthaya 91. In Myanmar, the Pew ancient cities are also from an ancient kingdom in Myanmar, included in 2014. And then you have natural sites, like these two on the pictures. On the left, it is the Iguazu waterfall, and on the right, the Himalaya in China. You have national parks like the Khao Yai National Park in Thailand on the left, or the Komodo National Park in Indonesia, which hosts the dragon, Komodo dragon. So, yes. ចឹងកម្ពុជាយើងបានចូលនៅក្នុងឆ្នាំ1992ចំណែកទីក្រុងអយុធ្យានៅឆ្នាំ1991ហើយនឹងបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗទៀតដោយអ្នកបានឃើញនៅក្នុងរូបភាពដែលមានទាំងផ្នែកវប្បធម៌ហើយនិងធម្មជាតិ Natural sites, there is also on that slide the definitions, but I'm not going to read it, but you can refer to it when you have the slides. But there's also precise definition in the convention of what is accepted as a natural site.
ចឹងនៅក្នុងអនុសញ្ញារបស់យើងអ្វីដែលយើងផ្ដោតថាអ្វីដែលគួរតែយកមកជាចំណុចនៅក្នុងការវិតម្លៃនោះគឺមានដូចជា Very interesting are the mixed sites. The mixed are those which combine cultural heritage and natural heritage, like this site Trang An in Vietnam on the left, and like this site on the right in Ayers Rock in Australia. ពាក្យថា mix site ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើរមណីយដ្ឋានហ្នឹងមិនមែនមានតែត្រឹមតែធម្មជាតិតែមានទាំងវប្បធម៌និងធម្មជាតិរួមគ្នា So here not only the stones, the natural heritage, but also inside there are also monuments, there are also some human activities which deserve to be preserved. ចឹងនៅក្នុងបេតិកភណ្ឌគេហៅថារមណីយដ្ឋានបេតិកភណ្ឌពិភពលោកចម្រុះហ្នឹងគឺមានទាំងធម្មជាតិហើយនឹងមាន monument ដែលនៅក្នុងនោះមានគុណតម្លៃខ្ពស់នៅក្នុងការថែរក្សា For instance, the one on the right, Ayers Rock, from where we are, it just looks like a rock, but actually it's a sacred site for the local population, the Aboriginal population who were there before white people actually came to Australia, and for them it is a religious site. ដូចជារូបនៅខាងស្ដាំដៃដែលមើលទៅគ្រាន់តែជាថ្មធម្មតាប៉ុន្តែសម្រាប់ប្រទេសនេះគឺវាមានគុណតម្លៃផ្នែកជំនឿនិងសាសនា Transboundary, that is interesting initiative. This waterfall, one part is on the territory of Argentina and another part on the territory of Brazil. And instead of asking to include their half of the waterfall, they made a joint proposal to the World Heritage Committee. ដោយករណី Transboundary នេះគឺជាព្រំប្រទល់រវាងប្រទេសពីរចឹងហើយប្រទេសទាំងពីរនេះគឺបានដាក់បញ្ចូលជាបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោករួមគ្នា Cambodia, as you know better than I, has currently 4 cultural sites on the list, but does not have natural sites yet. ចឹងសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាអ្វីត្បិតតែយើងមានបេតិកភណ្ឌពិភពលោកទាំងអស់សរុបចំនួន4ប៉ុន្តែមកដល់ពេលនេះយើងមិនទាន់មានបេតិកភណ្ឌធម្មជាតិនៅឡើយទេ There is also a so-called tentative list. The tentative list is not a list of World Heritage Sites. It is simply a document by which a government indicates to the World Heritage Committee that maybe in the future they will propose these sites. ចឹងពាក្យបច្ចេកទេសដែលយើងប្រើនៅក្នុងការដាក់ចុះបញ្ជីជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកហ្នឹងគឺមានពាក្យថា tentative list នេះគឺមានន័យថាគឺជាបញ្ជីមួយដែលមានរៀបរាប់នៅបណ្ដាបេតិកភណ្ឌដែលយើងឬក៏រដ្ឋាភិបាលត្រៀមនឹងចង់ចុះនៅក្នុងបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោកតែមិនទាន់ក្លាយជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកនៅឡើយទេ So this is what your government has actually included in the tentative list. ដោយតែបានឃើញនៅក្នុង slide នេះគឺជាបញ្ជីនៃឈ្មោះរមណីយដ្ឋានផ្សេងៗដែលរដ្ឋាភិបាលយើងបានត្រៀមគ្រោងថាចង់នឹងចុះទៅជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកនៅពេលអនាគត Now, what are the conditions to be included in the condition is that it needs to be of outstanding universal value, OUV in his speech. But what does that mean, outstanding universal value? It is a little bit of a complex idea. The cultural or natural heritage should be something not common, really exceptional, which is so important that its importance goes beyond our country. That's called transcend national boundaries. The site is important for Cambodia, but it's also important for all the other countries. ចឹងចំពោះលក្ខខណ្ឌនៃការជ្រើសរើសគឺលក្ខខណ្ឌទី1គឺថាបេតិកភណ្ឌដែលយើងដាក់ត្រៀមនឹងចុះបញ្ជីនោះត្រូវតែមាន
លក្ខណៈ outstanding មានន័យថាលក្ខណៈពិសេសដាច់ដោយឡែកហើយលក្ខណៈពិសេសដាច់ដោយឡែកនោះមិនមែនគ្រាន់តែពិសេសសម្រាប់ប្រទេសរបស់ខ្លួនទេគឺត្រូវតែមានលក្ខណៈពិសេសជាសកល So it is important for us now, but also for our children, grandchildren, grandchildren. And therefore, because it's our common heritage, we need to protect it and transmit it for the future generation. ចឹងហើយបេតិកភណ្ឌនោះត្រូវតែមានតម្លៃថែរក្សាមានសារៈសំខាន់មិនត្រឹមតែសម្រាប់ជំនាន់យើងទេគឺទៅសម្រាប់ជំនាន់ក្រោយៗទៀតនៅពេលខាងមុខ So it's a little bit of almost a spiritual vision which is behind this outstanding universal value. អញ្ចឹងពាក្យថាលក្ខណៈពិសេសនេះគឺវាហាក់ដូចជាបង្កប់នៅក្នុងសារមួយគឺថាវាមានតម្លៃដែលមិនអាចកាត់ថ្លៃបានមើលមិនឃើញប៉ុន្តែវាមានតម្លៃជាសកលនៅពេលអនាគត Now in the detail there is three, I would call it, pillars to outstanding universal value. Unfortunately you probably cannot read it from where you are. So I've put it on that slide. There are three components. For a site to be accepted by the World Heritage Committee as having outstanding universal value, there should be three things. អញ្ចឹងមានរឿង3យ៉ាងយើងនិយាយថារឿងក៏បានឬក៏គាត់ប្រើពាក្យថាអង្គល3មានន័យថាដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងលក្ខខណ្ឌថាតើបេតិកភណ្ឌមួយមានលក្ខណៈ outstanding បានឬមិនបានគឺអាស្រ័យទៅលើ3 First, it has to respond to the so-called World Heritage criteria. ទី1គឺបេតិកភណ្ឌនោះត្រូវតែឆ្លើយតបទៅនឹងលក្ខខណ្ឌ10យ៉ាងរបស់អង្គការ UNESCO There are 10 criteria, I will come to that, and at least the site must respond to one, minimum. អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបញ្ជាក់នៅលក្ខខណ្ឌទាំង10នេះប៉ុន្តែយ៉ាងហោចណាស់បេតិកភណ្ឌដែលដាក់នោះត្រូវតែឆ្លើយតបយ៉ាងហោចបំផុតមួយចំណុចនៅក្នុងចំណោម10ចំណុចនេះ Second, it should fall within specific conditions of integrity and authenticity. I will explain to you later. ហើយលក្ខខណ្ឌទី2នោះគឺត្រូវតែមានលក្ខណៈឆ្លើយតបទៅនឹងគេហៅថា authenticity ភាពវាមានភាពដើមហើយនឹង integrity គឺមានលក្ខណៈថាឲ្យតម្លៃផ្នែកបូរណភាពទឹកដី And 3, there are specific requirements for protection and management. ហើយលក្ខខណ្ឌទី3នោះគឺទាមទារឲ្យមានការការពារហើយនឹងគ្រប់គ្រងដោយបានត្រឹមត្រូវ All this is detailed in a document which has almost 100 pages and which is called the Operational Guidelines for the Implementation of the World Heritage Convention. ចំណុចទាំងអស់នេះគឺមានសេចក្តីលម្អិតប្រហែលជា100ទំព័រនៅក្នុង guideline សម្រាប់ការអនុវត្តបេតិកភណ្ឌពិភពលោក In fact, I invite you when you're back home to go on UNESCO website and on Google you type UNESCO World Heritage Convention basic texts and you will immediately be redirected to the text of the World Heritage Convention, to the rule of procedure of the World Heritage Committee, to the financial regulation of the World Heritage Fund, and to these famous operational guidelines. ចឹងខ្ញុំសូមណែនាំអ្នកទាំងអស់គ្នាពេលត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញគួរទៅ check website របស់អង្គការ UNESCO ដោយចូលទៅកន្លែង basic text នៅក្នុងនោះគឺមានព័ត៌មានទាក់ទងនឹង convention, rule, finance and operation guideline ទាំងអស់នោះគឺមានព័ต៌មានគ្រប់យ៉ាងនៅទីនោះតែម្ដង It is in the guidelines that, for instance, you will have what what the World Heritage Committee recommends on the very complex topic of how to balance the protection of World Heritage Site and the well-being of the local population. There are several paragraphs on that. អញ្ចឹងនៅក្នុងឯកសារនោះគឺមាន guideline ច្បាស់លាស់
ដែលបញ្ជាក់អំពីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យមានតុល្យភាពនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងបេតិកភណ្ឌពិភពលោករវាង local ហើយនិង World Heritage. Now, these operational guidelines, they have been adopted by the World Heritage Committee. They are not in the text of the convention. But there are two kinds of paragraphs in the guideline. Some of them have to be respected. So it's not soft law, it is actually compulsory for the states which have a World Heritage Site. ចឹងនៅក្នុង guideline នោះគឺមានការណែនាំច្បាស់លាស់ប៉ុន្តែមិនមែនសម្រាប់ជាទូទៅទេគឺសម្រាប់រដ្ឋណាមួយជាក់លាក់ដែលត្រូវតែអនុវត្តនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌដែលគេណែនាំឲ្យយើងត្រូវតែធ្វើនៅកិច្ចការបន្ទាប់នៅពេលដែលយើងបានស្នើសុំហើយ An example. In the guidelines, it is mentioned, for instance, some regulations about the buffer zone, a topic that we discussed. So in the guideline, they say you can have a buffer zone or you can have no buffer zone. But if you have a buffer zone, you have to indicate in the document to UNESCO what are the limitations for human activities in the buffer zone. That is an obligation. ជាឧទាហរណ៍ថាគេណែនាំឲ្យយើងថាអ្នកគួរតែមាន buffer zone អញ្ចឹងប្រសិនបើយើងដាក់ថាត្រូវតែមាន buffer zone យើងត្រូវតែបញ្ជាក់ឲ្យបានច្បាស់លាស់ថាតើកម្រិតនៃ buffer zone របស់យើងនឹងតើយើងកំណត់នៅក្នុងទ្រង់ទ្រាយ limit កម្រិតណា When it comes to relations with local population, there is an obligation under the guidelines to have what is called a consultative process. So it means that the representative of the local population, it can be the chief of villages, it can be the responsible for the city, the municipality or the province, should also be associated with some of the decisions. ចឹងនៅក្នុងនោះក៏ត្រូវមានការបញ្ជាក់អំពីតួនាទីនិងកាតព្វកិច្ចកម្រិតណាដែលអ្នកនោះត្រូវទទួលខុសត្រូវនៅក្នុងកិច្ចការពារអភិរក្សបេតិកភណ្ឌនៅក្នុងផែនការដែលយើងបានរៀបចំនោះ But when it comes to more precise issues like human settlement, the guidelines does not give an obligation, they give an encouragement. This could be done, or the World Heritage Committee encourage the states to proceed in that way or in that way. So, two kinds. ចឹងប្រទេសដែលបានដាក់ស្នើនោះគឺមានលក្ខខណ្ឌពីរទី1គឺប្រទេសនោះត្រូវតែអនុវត្តតាមច្បាប់របស់អង្គការ UNESCO មួយទៀតគឺគ្រាន់តែធ្វើតាមការណែនាំរបស់អង្គការ UNESCO តែមិនមែនត្រូវតែធ្វើដាច់ខាតទេ I will come back to that later. ចាខ្ញុំនឹងបញ្ជាក់បន្ថែមនៅពេលបន្តទៀត Now the criteria. I'm not going to read the 10 criteria because indeed a World Heritage Site must at least respond to one of the 10 of these criteria. For instance, number 1, that is the case of Preah Vihear. Preah Vihear is included in the World Heritage List according to one criteria number 1. It represents a masterpiece of human creative genius. អញ្ចឹងលក្ខណៈវិនិច្ឆ័យទាំងអស់10ហើយខ្ញុំនឹងមិនអានម្ដងមួយទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែលើកជាឧទាហរណ៍ថាដូចជាប្រាសាទព្រះវិហារហើយលក្ខខណ្ឌទី1គឺតំណាង masterpiece of human creativity. Angkor respond to 4 criteria. 1, 2, 3 and 4. ចឹងនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌទាំង10នេះប្រទេសមួយដែលបានដាក់ស្នើត្រូវឆ្លើយតបយ៉ាងហោចណាស់មួយចំណុចនៃ criteria ហើយចំពោះអង្គរគឺបានឆ្លើយតបទៅនឹង criteria ទាំង4ក្នុងចំណោម10ចំណុចហ្នឹង So I'm not going to read it, you will see it at home, but Angkor respond to 1 to 4. Sambo Prey Cook 2, 3 and 6. សម្បូរព្រះគុកឆ្លើយតបទៅចំណុចទី2និងទី6
and co-care to 2 and 4. ហើយកោះកេរឆ្លើយតបចំណុចទី2និងទី4 So when this is established, 1/3 of the process to the inscription is done. នៅពេលដែលចំណុចនេះត្រូវបានឆ្លើយតបអញ្ចឹងចំណុចបន្ទាប់នឹងត្រូវបានចង់និយាយថាដំណើរការនៃការវាយតម្លៃឲ្យចុះបញ្ជីនោះនឹងត្រូវធ្វើការអនុវត្តទៅជំហានបន្ទាប់ But then one have to look, the World Heritage Committee will have to look at 2 other issues, which are authenticity and integrity. ហើយ UNESCO ក៏ត្រូវធ្វើការពិនិត្យទៅលើចំណុច2ចំណុចផងដែរទី1គឺ integrity បូរណភាពទឹកដីហើយនិងភាពដើមរបស់វា authenticity This is very complex. នេះគឺវាស្មុគស្មាញណាស់ The authenticity means that it should be genuine or real. It cannot be a copy, cannot be a fake. We all know in Thailand they want to build a copy of Angkor Wat. It will never be on the World Heritage List, it's a fake. ចឹងពាក្យថា authenticity ក្នុងន័យនេះគឺសំដៅទៅលើអ្វីដែលវា original វាពិតវាមិនមែនជារបស់ copy ឬក៏ចម្លងឬក៏คล้ายៗនោះឡើយ Integrity, it's a little bit more complicated because it should be an element where the monument is still relatively intact, means that it still looks like something. You cannot include simply a piece of land and say, well, in the past there was a beautiful monument there, but now you have only 1 or 2 stones. No. There should be something that represents the cultural heritage. ចំពោះពាក្យថា integrity អ្វីត្បិតតែវារៀងស្មុគស្មាញបន្តិចប៉ុន្តែគឺចង់សំដៅទៅលើបេតិកភណ្ឌដែលយើងបានស្នើសុំចុះបញ្ជីនោះត្រូវតែមានលក្ខណៈសម្គាល់និងមានតម្លៃច្បាស់លាស់ដែលអាចយើងមើលបានមិនមែនរបស់មួយដែលគ្រាន់តែមានតម្លៃពីអតីតកាលតែបច្ចុប្បន្នវាមិនមានតម្លៃនោះទេ Again, I'm not going to enter into many detail. When you look in the guidelines, you will see more explanation on what I have said. អញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកបានចូលទៅមើលនៅ guideline អ្នកនឹងបានយល់កាន់តែច្បាស់ជាងនេះនៅសេចក្តីលម្អិត And there is another document which I invite you to look at. It's a soft international law document, so it's not compulsory, but it's called the NARA Document of Authenticity. It was adopted by ICOMOS in 1993. ហើយឯកសារមួយទៀតដែលខ្ញុំសូមណែនាំអ្នកឲ្យទៅមើលគឺ NARA document និយាយទៅលើចំណុចនៃ authenticity Now, the 10 criteria, integrity and authenticity, one last step to convince the World Heritage Committee to include a site is to propose all the measures, is to respond to the requirements for protection and management. អញ្ចឹងក្រៅអំពីចំណុច2ដែលបាននិយាយបាញ់មិញតទៅនឹង authenticity ហើយនិង integrity គឺប្រទេសដែលដាក់ស្នើនោះត្រូវតែឆ្លើយតបទៅនឹងតម្រូវការក្នុងការគ្រប់គ្រងនិងការពារបេតិកភណ្ឌនោះមានន័យថាយើងត្រូវមានផែនការច្បាស់លាស់បញ្ជាក់គេថានៅពេលដែលយើងដាក់ចូលជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកហើយយើងមានផែនការគ្រប់គ្រងច្បាស់លាស់ក្នុងន័យនោះ So there should be some long-term provisions, legislative regulations, the creation of institutions like APSARA, NAPV and NASPK. ហើយឯកសារដែលបញ្ជាក់អំពីការគ្រប់គ្រងនិងការពារបានប្រសើររបស់យើងនោះគឺត្រូវតែមានលក្ខណៈ legislative មានលក្ខណៈផ្លូវស្របច្បាប់ហើយមានច្បាប់ខ្លួននិងស្ថាប័នច្បាស់លាស់ដែលមានបានចុះបញ្ជីដោយរដ្ឋដែលបានស្នើសុំនោះ And also local measures, and that is the second paragraph on my slides. These is measures that are adopted, for instance, at the level of villages or municipalities, but that could actually prevent too many change that could affect the famous outstanding universal value. ហើយក៏ត្រូវមានការបញ្ជាក់ច្បាស់លាស់ពីកម្រិតថ្នាក់គ្រប់គ្រងថ្នាក់
តែហៅថាថ្នាក់ខេត្តឬក៏ថ្នាក់ក្រុងដែលបញ្ជាក់អំពីភាពមិនប្រែប្រួលនៅពេលដែលយើងបានចុះបញ្ជីជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកហើយនោះ Buffer zone, we have spoken already. I'm not going to come back on buffer zones. Buffer zone ខ្ញុំបានបញ្ជាក់រួចហើយតែពេលព្រឹកមិញអញ្ចឹងខ្ញុំមិនបញ្ជាក់ទៀតទេពាក្យថា buffer zone មានន័យថាតំបន់ការពារ Now I'm coming back to this issue about participatory means. The guidelines doesn't say much about the interaction between the management, the institution of management of the site and the local population, but they mention that the approach should be a participatory approach. It means that the more people participated in the process of protection and management, the better. ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ផងដែរថាតកតងទៅនឹងចំណុចការចូលរួមមធ្យោបាយនៃការចូលរួមកន្លែងនេះគឺសំដៅទៅលើការចូលរួមរបស់សហគមន៍ចំពោះកិច្ចការងារគ្រប់គ្រងរមណីយដ្ឋាន For instance, Apsara must have close relationship with all the institutions which are not responsible for Angkor, but which may have some effects like land management, like religious affairs and other bodies. That's called participatory means. អញ្ចឹងពាក្យថា participatory means នយោបាយនៃការចូលរួមគឺមិនមែនសំដៅដល់តែស្ថាប័ននោះត្រូវតែធ្វើការងារអភិរក្សទេប៉ុន្តែស្ថាប័នផ្សេងៗដែលមានទំនាក់ទំនងជាមួយដែលធ្វើកិច្ចសហការគ្នាចូលរួមគ្នាក្នុងកិច្ចការងារអភិរក្សនេះបាន All that depends on what we call cultural and natural contexts. It's different from one country to another. The experience in my country, in Belgium, will be very different of your country because the societies function sometimes similarly but sometimes differently. តកតងទៅនឹងការអភិរក្សបេតិកភណ្ឌវប្បធម៌និងធម្មជាតិនេះគឺមិនអាចដូចគ្នាទេពីប្រទេសមួយទៅប្រទេសមួយគឺមានភាពពិសេសរៀងៗខ្លួន The protection of the management of World Heritage Site has to also incorporate the practices which are already existing. For instance, if there are already some existing rules on the land management surrounding a site, if new regulations are adopted, one has to look at the previous regulation. Is it compatible? នៅក្នុងកិច្ចការងារអភិរក្សនេះត្រូវតែពិនិត្យមើលថាតើច្បាប់ចាស់ដែលបានអនុវត្តហើយអាចបន្ស៊ីគ្នាជាមួយនឹងច្បាប់ថ្មីដែលយើងបានរៀបចំសម្រាប់កិច្ចការងារអភិរក្សនោះអាចធ្វើដំណើរទៅរួមគ្នាបានឬអត់ Impact assessment, that is also something important. If when managing a site, the management institution want to undertake major work like building a road, one has to look at the impact and make eventually an impact assessment of that new road. ការធ្វើការវិដំណៃទៅលើផលប៉ះពាល់ក៏សំខាន់ផងដែរឧទាហរណ៍ដូចជាការសាងសង់ផ្លូវមួយអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើការសិក្សាថាតើការសាងសង់ផ្លូវថ្មីមួយនេះអាចនឹងប៉ះពាល់ដល់អ្វីខ្លះដូចគ្នាកិច្ចការងារបេតិកភណ្ឌក៏ដូចគ្នានេះដែរ So all this has to be made in the proposal for World Heritage listing. And if the World Heritage Committee is happy with what is being proposed, the site will be on the list. ហើយរឿងទាំងអស់នេះត្រូវតែបានបញ្ជាក់នៅក្នុងសំណើរបស់យើងឲ្យបានច្បាស់លាស់អំពីការវិតម្លៃនៃផលប៉ះពាល់ហើយយើងបានពិនិត្យដោយតឡង All what I have said in the last 5 minutes are what I called complexities. It is extremely difficult for all managers of World Heritage Site to actually ensure this coordination of many bodies which may be affected by World Heritage listing. They have to look at all kind of legal texts that may or may not be applicable.
They have to look at what the local population want. This is what I call complexities. ភាពដែលគួរឲ្យស្មុគស្មាញនោះគឺថានៅពេលដែលយើងអនុវត្តច្បាប់ការពារនេះគឺត្រូវតែពិនិត្យមើលទៅលើច្បាប់ចាស់ហើយនិងច្បាប់ថ្មីហើយថាតើវាមានផលប៉ះពាល់រវាងគ្នានឹងគ្នាហើយអាចអនុវត្តបានទៅមុខដែរឬអត់ហើយរឿងនេះគឺជារឿងដែលស្មុគស្មាញដែលយើងធ្លាប់ឆ្លងកាត់កន្លងមក Because many managers of World Heritage Sites are faced by that complexities, the guidelines have included a few paragraphs to help them. រកស្នង guideline ហ្នឹងគឺផ្ដល់នៅលក្ខខណ្ឌនៅក្នុងការដែលយើងត្រូវរៀបចំធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យប្រព័ន្ធនៃការគ្រប់គ្រងហ្នឹងប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពនៅក្នុងនោះគឺមានដូចជាចំណុចៗដែលគាត់បានដាក់នៅលើ slide. So the guidelines say that an effective management could include a shared understanding of the property, its universal national and local values, and its socio-ecological context by all stakeholders, including local communities. អញ្ចឹងនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌ guideline ដែលបានណែនាំនោះគឺថាដើម្បីរៀបចំនឹងឲ្យបានល្អគឺត្រូវតែមានការបញ្ចូលនៅតម្លៃរបស់អ្នកស្រុកsocio-ecological context គឺបរិបទនៃស្ថានភាពសង្គមបរិស្ថានសង្គមហើយនឹងរាល់ភាគីពាក់ព័ន្ធជាពិសេសគឺសហគមន៍ម្ចាស់ស្រុកតែម្ដង So many managers of World Heritage Sites, they have actually done quite a number of interesting initiatives to inform the local population about the importance of the cultural heritage and the benefit that they could have from it. អញ្ចឹងហើយនៅក្នុងបណ្ដាប្រទេសជាច្រើនអ្នកគ្រប់គ្រងប្រមែងផ្សព្វផ្សាយនៅផលប្រយោជន៍ក្នុងការដែលយើងដាក់ចូលជាបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោកហើយនឹងផលប្រយោជន៍ដែលទទួលបានទៅដល់សហគមន៍ So the guidelines suggest, it's not compulsory, it's not an obligation, but suggest that when doing so, the site manager will have a respect for diversity, equity, gender equality, and human rights. ហើយលក្ខខណ្ឌនៃ guideline ហ្នឹងក៏បានបញ្ជាក់ផងដែរប៉ុន្តែមិនមែនត្រូវតែធ្វើដាច់ខាតទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែណែនាំថាបើធ្វើដូច្នោះនឹងឆ្លើយតបទៅនឹង diversity, equity, gender ហើយនឹង equality of human right. And the use of inclusive and participatory planning and stakeholder consultation process. That means that, for instance, if a management unit wants to undertake a major public work affecting, for instance, a new road, it is advised to undertake explanation to the local population so that the local population understands the potential benefit of it. រឿងទាំងអស់នេះវាមិនខុសអំពីការសាងសង់ផ្លូវទេគឺនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមរៀបចំសាងសង់យើងត្រូវឲ្យប្រជាពលរដ្ឋដែលនៅជុំវិញនោះបានដឹងអំពីអត្ថប្រយោជន៍និងផលប៉ះពាល់ដែលនៅជុំវិញនោះហើយត្រៀមលក្ខណៈសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍនេះ In the guidelines, they listed here that there should be some kind of meetings, including the site managers, local and regional governments, so the municipality, the province, local communities, that are the villages, indigenous people, that's when there are tribes, NGOs, and others. ចឹងនៅក្នុងការណែនាំនៅក្នុង guideline នោះក៏បានណែនាំផងដែរថាកិច្ចការនេះគួរតែធ្វើឡើងដោយមានការចូលរួមពីសំណាក់ភាគីពាក់ព័ន្ធផ្សេងៗក្នុងនោះមានសហគមន៍ទោះបីជាសហគមន៍ម្ចាស់ស្រុកដើមក្តីអង្គការនានាក្តីដែលមានទំនាក់ទំនងនៅក្នុងកិច្ចការងារនេះ The idea behind that is to avoid that there are a lot of negative reaction if all these stakeholders have not been informed in advance. អញ្ចឹងនៅក្នុងការជួបប្រជុំរវាងរាល់ភាគីទាំងអស់នេះយើងត្រូវតែត្រៀមលក្ខណៈចំពោះមតិ
តវ៉ាឬក៏ប្រឆាំងនឹងយល់ស្របផ្សេងៗដើម្បីកិច្ចការភាសានេះបានរីកចម្រើនទៅមុខទៀត A delicate issue is about the NGOs. In some countries there's no NGOs, so there's no involvement of NGOs, there's none. ដូចជាប្រទេសខ្លះគឺមានការចូលរួមពី NGO ប៉ុន្តែប្រទេសខ្លះទៀតគឺមិនមាន NGO ទេអញ្ចឹងហើយវាអាស្រ័យទៅតាមលក្ខខណ្ឌនៃប្រទេសនីមួយៗ But when in countries where there are NGOs, like in my country, it is important that any major decision on World Heritage sites, these NGO that might be against, at least they are informed in advance, so that one can hear what they say or what they might say. អញ្ចឹងហើយបើសិនជាមានការចូលរួមពី NGO នោះបើសិនជាទោះបីជាពេលខ្លះគាត់មានទស្សនៈក្នុងការប្រឆាំងប៉ុន្តែយើងមានការផ្ដល់ព័ត៌មានជាមុនដើម្បីសម្របសម្រួលទៅលើកិច្ចការនេះ This is not an obligation. It's just suggestions by the guidelines. In some countries it has been effective. កិច្ចការងារនេះមិនមែនជាកាតព្វកិច្ចទេគ្រាន់តែជាការផ្ដល់យោបល់ដល់បណ្ដាប្រទេសដែលដាក់ពាក្យហ្នឹងអាចធ្វើរបៀបហ្នឹងបាន Similarly, I'm sure you have all heard about the Sustainable Development Goals, and indeed, the Sustainable Development Goals, there are many, like education, protection of environment, you have gender equality, human rights, enough food and nutrition, many of these SDG. The management institution of World Heritage Sites are invited to include these SDG in the management process. អញ្ចឹងពាក្យថាការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយនិរន្តរភាពនេះគឺត្រូវតែមានការចូលរួមអំពីបណ្ដាអង្គការមួយចំនួនដែលធ្វើការងារនេះហើយនៅក្នុងបរិបទនៃការគ្រប់គ្រងនេះគឺការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយនិរន្តរភាពនេះគឺជាកិច្ចការសំខាន់ Now, I spend a little time on these two issues because these have been included in the guidelines recently. ហើយខ្ញុំបញ្ជាក់នៅចំណុចពីរនេះពីព្រោះថ្មីៗនេះគឺជាព័ត៌មានដែលអាប់ដេតដែលបានដាក់បញ្ចូលនៅចំណុចនេះដែលជាចំណុចសំខាន់ Other things that are included in the guideline, and I will be a bit faster, are on that slides, but there are all kind of good practice and management, like I know you're doing it here, like planning, monitoring, evaluation, audit. Some people speak about auditing. Very good. ចឹងចំណុចផ្សេងៗទៀតគឺមាននៅក្នុង guideline ស្រាប់ហើយអ្នកនរគ្នាក៏បានធ្វើការងារនេះរួចមកហើយដោយប្រសើរបំផុតហើយ The third one, the development of mechanism for the involvement and coordination between different partners. Cambodia is a model with these ICCs. តើតើទៅនឹងយន្តការនៃការសហការគ្នាភាពជាដៃគូអាចចាត់ទុកថាកម្ពុជាគឺជាប្រទេសគំរូមួយ In many countries there's no ICC, so sometimes the government doesn't know which team has done what to the monuments. In Cambodia there is a coordination and a very good one. ហើយសម្រាប់ប្រទេសផ្សេងៗគឺមិនទាន់មាន ICC ទេប៉ុន្តែសម្រាប់កម្ពុជាគឺយើងមាន ICC ដែលមាន expert ផ្សេងៗបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗចូលរួមដើម្បី Training, capacity building is of course important. ហើយការបណ្ដុះបណ្ដាលនិងការលើកកម្ពស់សមត្ថភាពហ្នឹងក៏ជារឿងមួយសំខាន់ដែរ Because all these things change every day and we all have to learn especially good practice of other countries. ពីព្រោះថាពិភពលោកនេះមានការប្រែប្រួលជាបន្តបន្ទាប់ដូច្នេះហើយយើងត្រូវតែបន្តការសិក្សានិងបណ្ដុះបណ្ដាលបន្ថែមទៀត Now, when a site is on the World Heritage List, what happens? Who is responsible for the protection of Angkor when it's on the World Heritage List? First of all, it is, of course, Cambodia. Cambodia has the prime responsibility. It's Article 4. អញ្ចឹងនៅក្នុងពេលដែលយើងត្រូវបានបេតិកភណ្ឌមួយត្រូវបានចុះបញ្ជីជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកហើយតើអ្នកណានឹងជាអ្នកទទួលខុសត្រូវចំពោះកិច្ចការការពារនេះសម្រាប់កម្ពុជាគឺជាអ្នកទី1ដែលត្រូវទទួលខុសត្រូវ A new inclusion in the guidelines is now the compliance with the Sustainable Development Goals.
when a site is on the World Heritage List, actually it is assumed that the country on which territory the site is located will do its best to attain the Sustainable Development Goal. នៅពេលដែលបេតិកភណ្ឌមួយត្រូវបានចុះបញ្ជីហើយចឹងប្រទេសដែលជាម្ចាស់បេតិកភណ្ឌនោះគឺត្រូវតែទទួលខុសត្រូវចំពោះការអភិវឌ្ឍធ្វើយ៉ាងណាឲ្យមាននិរន្តរភាព But when a site is on the World Heritage List, the country will lose a little bit of its sovereignty. ប៉ុន្តែនៅពេលដែលបេតិកភណ្ឌមួយត្រូវបានចុះបញ្ជីនៅក្នុងបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោកហើយអញ្ចឹងសិទ្ធិរបស់ម្ចាស់ប្រទេសហ្នឹងក៏ត្រូវបានបាត់បង់ខ្លះដែរ In fact, not only Cambodia is responsible for Angkor, Sambo Prekook, Kokher, Preah-Vihear, but the 195 countries are also responsible for these 4 sites. ចឹងការទទួលខុសត្រូវបន្ទាប់ពីកម្ពុជានោះមិនមែនតែកម្ពុជាម្នាក់ឯងទេគឺមានបណ្ដាប្រទេស95ទៀតដែលត្រូវទទួលខុសត្រូវចំពោះរាល់រមណីយដ្ឋានដែលបានចុះបញ្ជីហើយ And the World Heritage Committee, it has the right to criticize the countries if they do not protect well. ហើយគណៈកម្មការពិភពលោកគឺមានតួនាទីនៅក្នុងការធ្វើការទីទានចំពោះចំណុចអវិជ្ជមានណាមួយដែលបានកើតឡើងពីការការពារនិងថែរក្សារបស់យើង And the countries they have to report regularly to the World Heritage Committee. ហើយប្រទេសម្ចាស់បេតិកភណ្ឌនេះក៏ត្រូវតែធ្វើការរាយការណ៍ទៅអង្គការ UNESCO ជារៀងរាល់ឆ្នាំផងដែរ But this of course when the countries join the convention they know. And when they propose a site, they know that the sovereignty will be a little bit limited. ប៉ុន្តែរឿងនេះនៅពេលដែលប្រទេសមួយបានចូលរួមនៅក្នុងអនុសញ្ញាហើយបានស្នើសុំចុះបញ្ជីជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកគឺម្ចាស់ប្រទេសនេះគឺបានដឹងហើយអំពីការបាត់បង់នេះ But there's a lot of benefit, especially the international protection. It's Article 6.3 of the Convention, which says that each state, 194 states, have committed themselves not to take any measure that might damage your World Heritage Site. ប៉ុន្តែផលប្រយោជន៍នោះគឺបានច្រើនជាងពីព្រោះតែពីមុនយើងទទួលខុសត្រូវនេះឯងតែនៅពេលដែលយើងចុះបញ្ជីហើយគឺមានបណ្ដាប្រទេស194ទៀតដែលត្រូវធ្វើការទទួលខុសត្រូវមិនឲ្យមានការបំផ្លាញចំពោះបេតិកភណ្ឌមួយនេះ That is also valid in terms of armed conflict. ហើយក៏អាចការពារក្នុងករណីដែលមានសង្គ្រាមផងដែរ But more than that, if Cambodia or my country Belgium ask for assistance, the other countries have an obligation to respond positively. ហើយលើពីនេះទៅទៀតក្នុងករណីដែលយើងមិនអាចរ៉ាប់រងបានហើយយើងអាចស្នើសុំជំនួយពីបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗជួយយើងបានផងដែរ So when Cambodia requested in 1993 the assistance of many countries to save Angkor, they created the ICC to actually coordinate that assistance. ជាក់ស្ដែងនៅក្នុងឆ្នាំ1993កម្ពុជាយើងបានស្នើសុំឲ្យអន្តរជាតិគេជួយសង្គ្រោះអង្គរដូច្នោះហើយទើប ICC ត្រូវបានបង្កើតឡើង I'm now going to go through a little faster on the World Heritage in danger. Beside the list of the World Heritage list, there is another list, a smaller one, which is called the list of World Heritage in danger. ចឹងក្រៅអំពីបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោកក៏មានបញ្ជីបេតិកភណ្ឌដែលប្រឈមនឹងគ្រោះថ្នាក់ផងដែរ And these are sites which have been affected by armed conflict, theft, vandalism, natural disasters, some by too many illegal activities, especially on urban development, mass tourism, and last but not least, poaching, especially for natural parks in Africa. អញ្ចឹងហើយនេះគឺជាករណីខ្លះៗដែលជារមណីយដ្ឋានប្រភេទរមណីយដ្ឋានដែលរងការដែលរងគ្រោះដែលស្ថិតនៅក្នុងការប្រឈមនោះគឺប្រឈមទាំងធម្មជាតិទាំងសង្គ្រាមនិងតាមការអភិវឌ្ឍទីក្រុងផ្សេងៗ So the World Heritage Committee can declare, they can vote, 2/3 of the members can actually
transfer a site from the World Heritage List to the list of World Heritage in danger, and ask the country to take immediate corrective measures. អញ្ចឹងនៅក្នុងចំណោមគណៈកម្មការនោះគឺ2ភាគ3នៃសម្លេងរបស់គណៈកម្មការអាចធ្វើការបោះឆ្នោតថាតើគួរតែចុះនៅក្នុងបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោកឬក៏ដាក់នៅក្នុងបញ្ជីរងគ្រោះថ្នាក់សិន There are 56 countries in the world which are on that list. មានប្រទេសចំនួន56នៅក្នុងបញ្ជីនេះ I will not give too many details, but of course the danger must be proven, ascertained, or potential. I will give, for instance, a danger which is ascertained is, for instance, if a bomb has destroyed a World Heritage site. That is the case in Ukraine. The sites are on the World Heritage list, the list of World Heritage in danger. អញ្ចឹងក្នុងករណីកើតឡើងដូចជាករណីបេតិកភណ្ឌមួយចំនួនដែលបានចុះបញ្ជីហើយប៉ុន្តែត្រូវបានរងគ្រោះថ្នាក់ដោយសារសង្គ្រាមដូចជាករណីអ៊ុយក្រែនអញ្ចឹងគឺគេនឹងដាក់បញ្ចូលទៅជាបេតិកភណ្ឌដែលរងនៅគ្រោះថ្នាក់ A potential danger, it is a danger of the future. For instance, there is a war between a country A and a country B. So the two countries, they want to make sure, they want the sites of the two countries are potentially in danger. They might be attacked, but it's not yet. អញ្ចឹងចំពោះបេតិកភណ្ឌដែលត្រូវបានចុះបញ្ជីក្នុងបញ្ជីគ្រោះថ្នាក់នេះក្នុងករណីខ្លះទៀតគឺថាប្រទេសនឹងពីរនឹងមានសង្គ្រាមនឹងគ្នាប៉ុន្តែទោះបីជាមិនទាន់បានរងការគ្រោះថ្នាក់ក៏ដោយប៉ុន្តែវាមានសក្តានុពលក្នុងការទទួលនៅភាពរងគ្រោះថ្នាក់ក៏ត្រូវបានដាក់នៅក្នុងបញ្ជី danger នឹងដែរ Angkor was on the list of World Heritage in danger in 1993. ជាក់ស្ដែងដូចជាករណីអង្គរយើងត្រូវបានក្លាយជាបេតិកភណ្ឌដែលរងគ្រោះថ្នាក់នៅក្នុងឆ្នាំ1993ផងដែរ Actually, in 92, it was threatened by armed conflict. There was still some fightings around the temple, pillage, vandalism, neglect, lack of management and expertise. ជាក់ស្ដែងនៅក្នុងឆ្នាំ92នៅពេលដែលសម្ដេចតាបានដាក់ស្នើសុំហ្នឹងគឺពេលនោះប្រទេសរបស់យើងស្ថិតនៅក្នុងការគម្រាមកំហែងពីសកម្មភាពផ្សេងៗរបស់ទាហានហើយនិងអសន្តិសុខក្នុងសង្គមចឹងហើយអង្គរមិនត្រូវបានចូលជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកព្រាមទេគឺដាក់នៅក្នុងបញ្ជីក្រុមគ្រោះថ្នាក់សិន So Angkor had to, in a very short time, it was put in the list of heritage in danger, but the government of Cambodia, at that time headed by Norodom Sihanouk as chair of that was before the elections, so the chair of the Supreme National Council, he had to commit the country to adopt a legislation, create an agency, which became Apsara, establish the famous boundaries and the buffer zone, the ZEMP, we spoke about it this morning, the buffer zone, and a system of coordination and monitoring. អ្វីត្បិតតែអង្គរត្រូវបានដាក់ក្នុងបញ្ជីគ្រោះថ្នាក់ក៏ដោយប៉ុន្តែសម្ដេចតាហ្នឹងគឺមានការបូជាខ្លាំងក្លានៅក្នុងការចូលរួមដើម្បីឲ្យបានខ្លាយទៅជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកនោះលោកបានព្រះអង្គបានធ្វើជាឯកសារផ្លូវច្បាប់ផ្សេងៗនិងការបង្កើតតំបន់ការពារផ្សេងៗដោយដែលមាននៅក្នុង slide នេះគឺមាន5ចំណុច So the government of Cambodia, after the elections, the government was constituted and then many measures were taken. The ICC, like you can see on this picture, the ZEMP that we spoke about, all the boundaries and the buffer zones, the law, the establishment of Apsara, and a campaign against pillage and illicit traffic. អញ្ចឹងវិធានការជាច្រើនដែលរដ្ឋាភិបាលបានធ្វើបន្ទាប់ពីការបោះឆ្នោតនៅក្រោយឆ្នាំ93មកគឺបានបង្កើតជាអាជ្ញាធរអប្សរាតំបន់ការពារធម្មជាតិវប្បធម៌ផ្សេងៗមានអនុក្រឹត្យបរិយាកាសហើយនិងយុទ្ធនាការអន្តរជាតិដោយសហការមិនឲ្យមានការចរាចរណ៍នៅវត្ថុបុរាណទៅក្រៅប្រទេស Pillage continued until 2000 at a large scale,
But finally, in 2004, Angkor left the list of World Heritage in Danger and joined the normal list. ចឹងដំណាក់កាលតស៊ូរៀបចំប្រឹងប្រែងធ្វើយុទ្ធនាការផ្សេងៗនេះគឺបានធ្វើចាប់តាំងពីឆ្នាំ2000មកពេញលេញហើយនៅក្នុងឆ្នាំ2004ជាជោគជ័យគឺគេបានដកចេញពីបញ្ជីបេតិកភណ្ឌរងគ្រោះថ្នាក់មកជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកធម្មតាវិញ I think I have spoken a lot now, but I just want to close now by mentioning an issue which sometimes people speak about. Oh, maybe UNESCO will remove the site from the World Heritage List, and nobody wants that. ហើយខ្ញុំមិនចង់និយាយច្រើនទេប៉ុន្តែខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់ដើម្បីជៀសវាងមន្ទិលថាអូថ្ងៃក្រោយអាចនឹងមានអង្គការ UNESCO ដកចេញពីបញ្ជីបេតិកភណ្ឌផ្សេងៗចឹង That has happened 3 times. ពីព្រោះរឿងនេះបានកើតឡើង3ដង The first case in 1994, a site was included in 1994. It was in Oman, in the Middle East. And that was a national park called the Arabian Oryx Sanctuary. The government has proposed the site for listing. It was included. But a few years after, the government did a major public work, and practically destroyed the national park. And all these animals died. ករណីជាក់ស្ដែងដូចជាករណីនៅអារ៉ាប់គឺបេតិកភណ្ឌធម្មជាតិមួយត្រូវបានចុះបញ្ជីនៅក្នុងឆ្នាំ94ប៉ុន្តែក្រោយមករដ្ឋាភិបាលមិនបានគ្រប់គ្រងល្អហើយក៏ត្រូវបានបំផ្លាញសត្វទាំងឡាយក៏ត្រូវបានស្លាប់ Another one is a city in Germany called Dresden. And actually, this city, which is one of the oldest city in Germany, the local government had a plan to make a new bridge. But they didn't do what is recommended under the guidelines. They didn't undertake a participatory approach. ករណីមួយទៀតដូចជានៅប្រទេសអាល្លឺម៉ង់ដែលជារមណីយដ្ឋានចំណាស់ជាងគេនោះរដ្ឋាភិបាលបានធ្វើការសាងសង់ស្ពានប៉ុន្តែมันបានគោរពទៅតាមលក្ខខណ្ឌរបស់អង្គការ UNESCO ហើយក៏ត្រូវបានដកចេញដែរ So the two interests between the people who wanted to make the bridge and people who wanted to protect the city, they never spoke to each other. They were fighting, and the World Heritage Committee decided to delist the city of Dresden. ចឹង conflict of interest រវាងខាងអភិវឌ្ឍក្រុងហើយនិងខាងគ្រប់គ្រងរមណីយដ្ឋាននេះបានធ្វើឲ្យអង្គការ UNESCO មិនបានដកចេញពីបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោក And another city also in Europe is Liverpool. And Liverpool, same story. This landscape was included in the World Heritage List as a traditional maritime harbor from the 19th and early 20th century. But the local government wanted to make huge public work, new development, shopping malls, and so on. Same story, no discussion, no dialogue, deleted from the list. ករណីមួយទៀតដូចជានៅ Liverpool ចឹងដែររដ្ឋាភិបាលចង់អភិវឌ្ឍទ្រង់ទ្រាយការអភិវឌ្ឍបែបទំនើបខ្នាតធំចឹងហើយមិនមានការវិភាគសាអ្វីទេគឺអង្គការ UNESCO បានដកចេញតែម្ដងនៅក្នុងឆ្នាំ2021 So I think at this stage that all what I wanted to share with you on World Heritage listing, I've been a little beyond my time, and please apologize. Yes. Thank you. Thank you. I think there's no specific rule on that, but in international diplomacy, countries like to they don't like when countries come back too many times. So I think they have to be elected. So I think the countries, they will support new countries to become chair.
That's my feeling. So the chance for Cambodia to become again, not immediately. ចឹងចំពោះសំណួរទី1គាត់បានឆ្លើយហើយថាតើដូចជាកម្ពុជាចឹងយើងធ្លាប់បានធ្វើជាអ្នកដឹកនាំក្រុមនៅក្នុងគណៈកម្មការហ្នឹងម្ដងហើយកាលពីចំនួនឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីសុកអានចឹងគាត់សួរថាតើប្រហែលឆ្នាំទៀតកម្ពុជាអាចនឹងក្លាយទៅជាប្រធានម្ដងទៀតអញ្ចឹងគាត់ថាអត់មានច្បាប់ជាក់លាក់ទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែជាចលនាពិភពលោកគឺគេអត់ចង់ឲ្យប្រទេសមួយធ្វើជាប្រធានដែរពេកទេប៉ុន្តែអ្វីដែលសម្រេចថាឲ្យអ្នកណាធ្វើជាឈានហ្នឹងគឺតាមរយៈការបោះឆ្នោតហើយគេលើកទឹកចិត្តឲ្យមានមុខអ្នកថ្មីធ្វើជាប្រធាន But to be member of the committee, that can be more often. So your country could be member of the committee, but not necessarily the chair. ប៉ុន្តែដើម្បីធ្វើជាសមាជិកគឺយើងអាចធ្វើបានញយដងប៉ុន្តែធ្វើជាឈានគឺវារៀងយូរបន្តិច I don't know how benefit you would have for that because it's already on the list. So you have all the benefits already. That happens, but it has happened, and actually in Uzbekistan, a country in Central Asia, they had included a site called Shakritsab on the World Heritage List for several criteria, and one of them was traditional houses. But actually, these houses were not well maintained and they collapsed, and the government didn't do anything. So they lost that criteria. គឺតើតើនឹងសំណួរទី3មិញហ្នឹងគឺថា criteria យើងទោះបីពេលដែលយើង apply ហ្នឹងមាន4ក៏ដោយប៉ុន្តែករណីនៅពេលដែលយើងអនុវត្តទៅមានការប៉ះពាល់ចំណុចណាមួយអញ្ចឹង criteria ហ្នឹងអាចនឹងកាត់បន្ថយវិញបានដូចគ្នាបន្ថែមក៏បានដែរប៉ុន្តែសម្រាប់កម្ពុជាយើងក៏ថាច្រើនហើយ4ចំណុចហ្នឹងណា First step, the country has to include a site in the tentative list. អញ្ចឹងឥឡូវគាត់ធ្វើការសង្ខេបអំពីដំណើរការនៃការចុះបេតិកភណ្ឌមួយជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកត្រូវឆ្លងកាត់ដំណាក់កាលបន្តបន្ទាប់អញ្ចឹងចំណុចទី1ប្រទេសដែលស្នើសុំនោះត្រូវតែមានឈ្មោះបេតិកភណ្ឌនោះដាក់នៅក្នុង tentative list ដែលខ្ញុំបានបកប្រែមុនហ្នឹងថា tentative list នេះគឺសំដៅទៅលើបញ្ជីឈ្មោះបេតិកភណ្ឌមួយដែលយើងបានស្រង់យកនៅរមណីយដ្ឋានដែលយើងត្រៀមនឹងចុះប៉ុន្តែមិនទាន់បានចុះនៅឡើយទេ Tentative list it's one page of description with a photo sent to UNESCO ចឹង tentative list នេះគឺត្រូវមានឈ្មោះរបស់បេតិកភណ្ឌនោះហើយមានរៀបរាប់លម្អិតហើយបានបញ្ជូនទៅអង្គការ UNESCO Second step, that is to include a request to the World Heritage Committee, and it is a very big form that you can download from the UNESCO website. There are many pages and questionnaires that the country has to fulfill. ហើយជំហានបន្ទាប់នោះគឺរដ្ឋាភិបាលយើងត្រូវ download ឯកសារទម្រង់ផ្លូវការពីអង្គការ UNESCO ដែលមានប្រហែលជា 2-3 សន្លឹកដើម្បីដាក់ស្នើសុំទៅអង្គការ UNESCO បំពេញវាហើយដាក់ផ្ញើទៅអង្គការ UNESCO មាននៅក្នុង website In that questionnaire the country has to indicate under which criteria the country wants the site to be referred to. Preavihi it was 1, Angkor 4. អញ្ចឹងនៅក្នុង form ដែលយើងបំពេញនោះប្រទេសដែលស្នើសុំនឹងត្រូវតែបញ្ជាក់បង្ហាញតាក់ទងនឹងលក្ខខណ្ឌទាំង 10 នេះតើបេតិកភណ្ឌរបស់យើងឆ្លើយតបទៅនឹងលក្ខខណ្ឌណាមួយក្នុងចំណោម 10 ហ្នឹងឬក៏ 2 ឬក៏ 3 They have to also write paragraphs written by archaeologists, historians, explaining to convince the World Heritage Committee that the condition of authenticity and integrity are met. ហើយក៏ត្រូវតែមានអ្នកសរសេរដោយមានលក្ខណៈគេហៅថា
ផ្លូវការតាក់ទងទៅនឹងពីរចំណុចដែលគាត់បានលើកពីដើមទីនោះគឺ authenticity ហើយនិង integrity អញ្ចឹង authenticity មានន័យថារមណីយដ្ឋានរបស់យើងនឹងមានលក្ខណៈដើមមិនបាន copy មិនបានចម្លងមិនបានคล้ายមិនបានកែប្រែអ្វីទាំងអស់គឺស៊ីនហ្មងទី2 integrity មានន័យថារបស់នឹងគឺនៅមានតម្លៃពាក្យថាតម្លៃកន្លែងនេះមិនមានន័យថាឥឡូវហ្នឹងវានៅកប់ក្នុងដីទេមើលអត់ឃើញទេហើយយើងទៅចោះថាអូអាហ្នឹងវាថ្លៃវាមានតម្លៃជាជំនឿជាអីក៏ដោយប៉ុន្តែអត់ឃើញគឺអត់បានទេអាហ្នឹងអត់មានតម្លៃ integrity ហើយយើងត្រូវទៅសរសេរបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថារំលឹកឲ្យឃើញថាបេតិកភណ្ឌដែលយើងដាក់ស្នើហ្នឹងគឺមានពីរចំណុចហ្នឹង Then they have to add a management plan. ហើយយើងត្រូវបន្ថែមនៅផែនការគ្រប់គ្រងរបស់យើងបើសិនជាគេចុះបញ្ជីហើយតើយើងអាចគ្រប់គ្រងបានដោយរបៀបណា The management plan is a big document, many pages. ហើយ management plan ហ្នឹងគឺជាឯកសារលម្អិតមួយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការគ្រប់គ្រងរបស់យើងមិនមែនទៅសេតែមួយស្លឹកទេគឺទៅសេច្រើនស្លឹកដើម្បីបង្ហាញឲ្យគេជឿជាក់ថាយើងពិតជាអាចគ្រប់គ្រងបាននៅពេលដែលគេចុះហើយ Then they have to attach a lot of documents, the law, the royal decree, the sub-decree, the prakas, the organigram of the staff of the management institution. អញ្ចឹងដើម្បីបង្ហាញថាផែនការគ្រប់គ្រងរបស់យើងពិតជានឹងអាចអនុវត្តបានយើងពិតជាអាចការពារបានពិតមែននោះយើងត្រូវតែភ្ជាប់នឹងឯកសារបញ្ជាក់ជាច្រើនទាំងផ្នែកផ្លូវច្បាប់និងផ្នែកអនុវត្តដូចជាច្បាប់ផ្សេងបរិយាក្រិតការពារបេតិកភណ្ឌមិនអញ្ចឹងដែលយើងមានហ្នឹងគឺយើងត្រូវភ្ជាប់ដាក់ឲ្យគេមើលថាយើងពិតជាបានរៀបចំត្រៀមខ្លួនរួចជាស្រេចហើយ Then UNESCO Secretariat, it's called the World Heritage Center in Paris. They will review and check if all the documents are there. ហើយអញ្ចឹងហើយផ្នែកងារមជ្ឈមណ្ឌលអង្គការ UNESCO ដែលស្ថិតមានទីតាំងនៅប៉ារីសហ្នឹងនឹងធ្វើការត្រួតពិនិត្យទៅលើឯកសាររបស់យើង Then if it's a cultural site, UNESCO will send it to ICOMOS. ហើយប្រសិនបើពាក្យស្នើរបស់ State Party ហ្នឹងប្រទេសហ្នឹងជាប្រភេទរមណីយដ្ឋានបែបវប្បធម៌គឺនឹងផ្ញើបញ្ជូនទៅ ICOMOS. If it's a natural site, they will send it to IUCN. ហើយបើសិនជាប្រភេទជាបែប natural បែបធម្មជាតិនឹងផ្ញើទៅ IUCN វិញ These two advisory body will undertake a mission to the site to visit it. ហើយគណៈកម្មការទាំងពីរនេះគឺមានតួនាទីតាមការងាររៀងខ្លួននឹងចុះត្រួតពិនិត្យនៅរមណីយដ្ឋាននោះជាក់ស្ដែង And they will make recommendations to the World Heritage Committee and say, yes, no problem, it can be included, or one has to look at that or that needs to be done before being included in the World Heritage List. ហើយគេនឹងធ្វើការណែនាំបញ្ជាក់ទៅអង្គការ UNESCO ថារមណីយដ្ឋានមួយនេះអាចដាក់បញ្ចូលបានឬមួយក៏រមណីយដ្ឋាននេះត្រូវតែពិនិត្យមើលចំណុចផ្សេងមួយចំនួនទៀត So most of the time the file is sent back to the country and they have to do some work and then resubmit it. ហើយភាគច្រើនគឺមិនទាន់បានអនុម័តភ្លាមដាក់បញ្ចូលអូតូទេគឺច្រើនតែផ្ញើត្រឡប់មកប្រទេសដែលស្នើសុំដើម្បីបំពេញលក្ខខណ្ឌមួយចំនួនដែលគេបានណែនាំបន្ថែម Then we have to wait then the UNESCO that returns to ICOMOS and IUCN and if they're happy UNESCO put that on the website. បន្ទាប់មកគឺគេផ្ញើត្រឡប់ទៅកាន់ e-commerce ឬក៏ use ខាងផ្នែកទទួលខាងបេតិកភណ្ឌធម្មជាតិហ្នឹង For the World Heritage Committee member they can look at the document. សមាជិកនៃគណៈកម្មការហ្នឹងនឹងធ្វើការត្រួតពិនិត្យទៅលើឯកសារទាំងអស់ហ្នឹង And when they meet, so at the end of this month in New Delhi, then the people who will attend the World Heritage Committee, they will have read already all the document and they can vote yes or no. អញ្ចឹងហើយអ្នកដែលបានចូលរួមនៅ New Delhi ហ្នឹងនឹងដែលបានមើលឯកសារនឹងរួចសពគ្រប់ហើយនឹងធ្វើការលើកដៃបោះឆ្នោតថាតើគួរឯកភាពឬក៏មិនគួរឯកភាព Thank you for your question. Actually, before responding, I think we have anticipated on the next item, which was
the two questions that I had asked, I think we have entered into that, which was, are you in your daily work having legal issues and how do you address them? So I think we are right in that topic. Yes, so this is an important legal issue. What can I say about that? I'm not here going to bring you a solution right now. All what I can say is that this kind of situation of people who want to establish their house within the boundaries of World Heritage Site or in the buffer zone, that happens, unfortunately, in a number of cases. In Angkor, the government, when including the site in 1993, had made quite a large area as zone number 1 and quite a large buffer zone. And indeed, it was at that time a compromise, because there was an even larger concept which was to include the city of Siem Reap. But the government said no. So finally, no, the city is not. But nevertheless, these zones are quite large. The approach that has been taken by the Cambodian government, and which is actually registered in the proposal submitted to the World Heritage Committee in '93, is that the population that existed in '93 will be able to stay. Nothing was said about other people who are going to come. They just came. So nobody anticipated at that time that so many people would move. Not the Cambodian authorities, not the World Heritage Committee. ចាអញ្ចឹងដោយសារតំបន់អង្គរយើងជាតំបន់ដែលធំជាបេតិកភណ្ឌដែលមានប្រជាជនរស់នៅហើយធំហើយកាលពីដំបូងឡើយគឺ UNESCO ចង់ឲ្យដាក់បញ្ចូលទាំងទីក្រុងសៀមរាបទៀតប៉ុន្តែរដ្ឋាភិបាលយើងអត់ព្រមអញ្ចឹងហើយយើងចុះបញ្ជីត្រឹមតែតំបន់អង្គរប៉ុន្តែទោះជាយ៉ាងណាក៏នៅតែធំដែរហើយសម្រាប់គាត់មិនបានឲ្យជាដំណោះស្រាយថាគួរឬមិនគួរទេប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងបានចុះបញ្ជីនៅក្នុងគណៈពេលនោះតើមានប្រជាជនប៉ុន្មានហើយនៅពេលអនាគតចង់និយាយថាសម្រាប់អ្នកដែលមកពីខាងក្រៅមិនមានទួនាទីអីត្រូវនៅនឹងទេគឺត្រូវតែផ្លាស់ចេញ So I'm not aware about a situation which is at the same scale as Angkor, because the site here is very big and because actually a lot of people have moved inside. So I'm not aware of a similar case which is as important as this one. យើងគាត់មិនទាន់បានឃើញថាបេតិកភណ្ឌផ្សេងទៀតដែលមានទំហំធំស្តៀងនឹងយើងនឹងទេដែលកើតមានដូចយើងនឹងអត់ទាន់មានទេ All I can say is that for UNESCO and for World Heritage listing, the commitment that has been taken between the government and with the World Heritage Committee is to make sure that the population who was there in '93 has the right to stay, but there's no commitment for the others. Yeah. ចឹងអ្វីដែលកន្លងមកអង្គការ UNESCO បានធ្វើការជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលគឺយើងមានការឯកភាពគ្នាមួយចង់និយាយថាគឺយើងសម្រាប់អ្នកដែលបាននៅតាំងពីឆ្នាំ93មកគឺគាត់មានសិទ្ធិនៅប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកដែលនៅក្រៅគឺមិនមានសិទ្ធិទេ Now, is there any risk of the site be deleted from the World Heritage List? Personally, I don't think so. But of course, this depends on how the government responds to that new situation. ចំពោះករណីដែលថាអង្គរនឹងត្រូវបានលុបចេញពីបញ្ជីបេតិកភណ្ឌឬអត់នៅពេលអនាគតនោះគាត់មិនសង្ឃឹមថាអញ្ចឹងទេប៉ុន្តែវាអាស្រ័យទៅនឹងថាតើរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងឆ្លើយតបទៅនឹងបញ្ហានោះដោយរបៀបណា And I think the
practice that has been taken by Apsara authority. They asked the member of the ICC to visit the two relocation sites, and I actually have seen them too, and I think that is a good practice. ហើយជាក់ស្ដែងគឺអាជ្ញាធរអប្សរារបស់យើងរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងបានអញ្ជើញខាងក្រុមការងារ ICC ទៅទស្សនកិច្ចនៅតំបន់អភិវឌ្ឍថ្មីពីកន្លែងពាក់ស្នែងហើយនឹងរុនត្អែកហើយគាត់គិតថានេះគឺជាយន្តការមួយដែលល្អដែលយើងបានធ្វើឡើងដែលយើងមាន commitment. So my understanding is that some people are very happy and some are still unhappy. Is that right? Yeah. ហើយតាមដែលគាត់យល់ឃើញថាប្រហែលជាមានក្នុងចំណោមនោះមានអ្នកខ្លះសប្បាយចិត្តហើយអ្នកខ្លះក៏មិនសប្បាយចិត្តដែរចំពោះរឿងហ្នឹង For those who are happy, I think the authorities have done what needed to be done. Yeah. But for those who are not happy, there is indeed some work ahead. There's work to be done. ចំពោះអ្នកដែលសប្បាយចិត្តហ្នឹងគឺជារឿងអ្វីដែលអាជ្ញាធររបស់យើងរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងបានធ្វើរួចហើយតែសម្រាប់អ្នកដែលមិនទាន់សប្បាយចិត្តហ្នឹងគឺរដ្ឋាភិបាលត្រូវមានវិធានការនៅក្នុងការបន្តដំណើរដោះស្រាយតទៅមុខទៀត So I was at the latest ICC and I listened to the discussion, and indeed the government explained in detail what they want to do, what kind of facilities they are providing to the population over there, and I think this is a good practice. Explaining is very important. ហើយអ្វីដែលគាត់ធ្លាប់បានស្ដាប់កន្លងមកនៅក្នុង ICC ក្តីនៅក្នុងអ្វីដែលរដ្ឋាភិបាលយើងបានបញ្យល់ទៅគាត់ក្តីគឺថាអ្វីដែលយើងបានធ្វើនេះគឺជាចំណាត់ការដ៏ល្អមួយដែលយើងបានអនុវត្តកន្លងមកហើយយើងនៅតែបន្តបញ្យល់ទៅដល់ពួកគាត់ទៀត So about delisting, your question. Delisting from the World Heritage List can only be done if a country complains. ការដែលអង្គការ UNESCO គេលុបចេញពីបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោកនោះលុះណាតែរដ្ឋាភិបាលយើងជាអ្នក complain ទៅវិញ For instance, a country, I don't know, let's say I take I don't know Turkey or Laos or Australia want to complain about Cambodia has not done its work, too many problems and so on. We want to delist. So to have delisting, you have to have a request from another country. ដើម្បីលុបចេញលុះណាតែមានការស្នើសុំពីបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗទៀតថាត្រូវតែតើតមានការតវ៉ាស្នើសុំសិនមិនមែនឃើញលុបទេណា For the time being, there has not been any request. ហើយសម្រាប់មកដល់ពេលនេះទោះបីតែយើងគិតថារឿងនេះវារៀងធំដុំហើយប៉ុន្តែមិនទាន់មានបណ្ដាប្រទេសណាមួយបានស្នើសុំឲ្យលុបរបស់យើងចេញទេ So not just deleted but can it be in the list of danger again? If the government doesn't do anything or does not explain anything, then of course there is a possibility that there is all kind of fake news all over the world explaining how bad the government could be. ចឹងប្រសិនបើរដ្ឋាភិបាលយើងអត់បានតស៊ូមតិឬក៏បច្ច័យបញ្យលគេទេអញ្ចឹងវាអាចនឹងកើតឡើង So I think there is a lot of explanation, response to be given that is really important, so that the World Heritage Committee, they understand, Cambodia is facing a problem, but we trust Cambodia. We trust they will manage that. It will be difficult, but they will manage. អញ្ចឹងរឿងជាក់ស្ដែងហ្នឹងគឺវាអាស្រ័យថាតើរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងបានបញ្យល់គេហើយបានធ្វើការឆ្លើយតបទៅនឹងបញ្ហានឹងអត់ហើយសម្រាប់អង្គការ UNESCO គេក៏យល់ដែរថាតើប្រទេសហ្នឹងកំពុងតែជួបបញ្ហាអ្វីហើយបានដោះស្រាយដែរឬអត់ But of course you have noted this new paragraph in the guidelines about the participatory process. And in fact, I think this could be, it's a kind of indication that explaining, having the local population on board is a process that needs to be
developed. Maybe not for those who are not happy, but for their children. អូខេចឹងដូចជានៅក្នុងអ្វីដែលគាត់បានផ្ដល់ឲ្យជាទិន្នន័យអាប់ដេតចុងក្រោយហ្នឹងគឺតកតងទៅនឹងការចូលរួមរបស់សហគមន៍នៅក្នុងថ្នាក់ដឹកនាំអញ្ចឹងបើសិនជាយើងមានគណៈកម្មការដែលមានការតំណាងយើងអាចនិយាយភាសាសាមញ្ញថាតំណាងសហគមន៍ចូលរួមនៅក្នុងបតហ្នឹងដើម្បីជាសម្លេងមួយថាសហគមន៍គាំទ្រចំពោះរដ្ឋាភិបាលហ្នឹងអាហ្នឹងជាចំណុចមួយដែលល្អដែរ And another issue, and I think involving other institutions is important. But this is my idea. This is more my idea. But the problem that you are mentioning is also a social problem. ចឹងបញ្ហាដែលយើងលើកឡើងគឺជាបញ្ហាសង្គមប៉ុន្តែអ្វីដែលជាគំនិតផ្ទាល់ខ្លួនរបស់គាត់គិតថាគួរតែមានការចូលរួមពីស្ថាប័នផ្សេងទៀតក្នុងការគ្រប់គ្រង People have no money, they have no land, they come from another province, they come here, they are poor, they look for job. ចឹងសម្រាប់ប្រជាជនខ្លះគាត់ផ្លាស់ទីមកពីខេត្តផ្សេងគាត់គ្មានផ្ទះគាត់គ្មានដីអញ្ចឹងហើយគាត់ត្រូវតែស្វែងរកលុយ So I'm sure there is in Cambodia a ministry in charge of social issues. អញ្ចឹងគាត់ថានៅស្រុកខ្មែរយើងក៏មានក្រសួងមួយដែលធ្វើការងារពាក់ព័ន្ធនឹងការអភិវឌ្ឍជនបទដែរ I think it's important to involve other agencies and ministries in the process because it's not only an issue for Apsara. I think Apsara has a responsibility, but I think involving other institutions in solving a problem which has different aspects is important. ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំចង់និយាយបន្តិចថាអញ្ចឹងបើសិនអប្សរាយើងធ្វើតែឯងគឺវាពិបាកអញ្ចឹងគួរតែឲ្យខាងក្រសួងអភិវឌ្ឍជនបទឯហ្នឹងចូលរួមអភិវឌ្ឍចង់និយាយថានៅពេលដែលប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងគាត់មានលុយកាក់មានអីទៅគាត់អត់មានការតវ៉ាប្រឆាំងទេអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងឲ្យខាងអភិវឌ្ឍជនបទហ្នឹងជួយចូលរួមជាមួយនឹងកិច្ចការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីសហការជាមួយនឹងអាជ្ញាធរអប្សរា So if all that is explained to the World Heritage Committee, then I don't think there will be a major problem. ហើយបើរឿងទាំងអស់នេះយើងបានបញ្យល់ដោយច្បាស់លាស់ទៅកាន់អង្គការ UNESCO គឺគិតថាវាមិនមែនជាបញ្ហាទេ